សួស្តីដល់បងប្អូនទាំងគ្នាស្វាគមន៍ជាថ្មីជាមួយនឹងវីដេអូថ្មីទៀតហើយបាទអូខេថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំមានជាមួយនឹងការដកលុយហើយក៏មកធ្វើការអាប់ដេតឡើងវិញជាមួយនឹង App Not ហើយថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំធ្វើការដកលុយជូនបងប្អូនទាំងគ្នាដោយសារ App Not ឥឡូវវាបានអាប់ដេតណាតើយើងទាំងមួយទាំងអស់គ្នាតើយើងអាចធ្វើការដកលុយបានទេអត់ហ្នឹងហើយគឺជាមួយនឹង App Not ដោយសារតែខ្ញុំគ្រប់លុយតាំងពីថ្ងៃនេះដោយសារតែរវល់ទៅក៏បានចេញអញ្ចឹងក៏ខ្ញុំធ្វើការចេញវីដេអូជូនបងប្អូនទាំងគ្នាអូខេអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនទាំងគ្នាដែលអត់ទាន់បានជួយចុចប៊ូតុង Subscribe ឬក៏អត់ទាន់សញ្ញាកណ្ដឹងអីវ៉ាន់ហ្នឹងអូខេកុំភ្លេចជួយបើកសញ្ញាកណ្ដឹងម្នាក់មួយទៅហើយជួយ Like ជួយ Share នៅវីដេអូរបស់ខ្ញុំទៅអូខេអញ្ចឹងតើឥឡូវយើងកុំឲ្យខាត់ពេលវេលាបងប្អូនទាំងគ្នាយូរខ្ញុំនឹងប្រាប់បងប្អូនទាំងគ្នាដោយសារតែថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំចូលមកកាន់ Play Store ទេអូខេសម្រាប់អ្នកដែលអត់ទាន់ចុះឈ្មោះអាចចូលមកកាន់ Play Store សិចឈ្មោះថា App Not ហ្នឹងទៅអូខេគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចធ្វើការរកលុយហើយដកលុយតាមរយៈ Wing ឬក៏ PayPal FA អញ្ចឹងបានណាតែបើងាយស្រួលបំផុតគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចដកលុយតាមរយៈ Wing អីបានហ្នឹងអូខេតែឥឡូវយើងធ្វើការចូលទាំងអស់គ្នាយើងតាមដានទាំងអស់គ្នាពីរបៀបដកលុយហើយពីរបៀបរក point ទាំងអស់គ្នាសម្រាប់អ្នកដែលថ្មីអូខេយើងចូលទៅក្នុង app មួយហ្នឹងអូខេគឺបងប្អូនទាំងគ្នានៅពេលទៅចូលមើលដំបូងគឺវាលោតជាទម្រង់ធម្មតាមិនន័យថាទម្រង់ដើមអូខេសម្រាប់អ្នកដែលអត់ទាន់បានចុះឈ្មោះអូខេគឺគាត់នៅពេលទៅចូលមើលដំបូងគឺចេញជាទម្រង់បែបហ្នឹងបានន័យថាគឺជាទម្រង់ទី1អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលថ្មីគឺគាត់សូមនេះចុចមើលឲ្យរូបពាក្យថារបស់ខ្ញុំហ្នឹងមកហ្នឹងហើយគឺគាត់អាចធ្វើការចូលទៅចោះឈ្មោះហើយអញ្ចឹងនៅចំណុចកន្លែងខាងលើនេះគាត់ត្រូវទៅចុចលើកន្លែងលើចំណុចលើហ្នឹងគេដាក់កន្លែងចោះឈ្មោះហើយដាក់កន្លែង lock ចូលបានន័យថាចូលទៅក្នុងគណនីមួយហ្នឹងគាត់ឲ្យបានចោះឈ្មោះទៅក្នុង app មួយហ្នឹងរួចហើយអញ្ចឹងណាអូខេគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាសូមចុចទៅលើហ្នឹងមកហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាដាក់ជាមួយលេខទូរស័ព្ទអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលប្រើរាល់ថ្ងៃហ្នឹងឬក៏លេខអ្នកផ្សេងក៏ដោយឲ្យតែអ្នកនិយាយទៅគឺឲ្យតែអ្នកទាំងអស់គ្នាបានលេខកូដពីគាត់មកបានន័យថាគេនឹងផ្ញើលេខកូដ6ខ្ទង់ទៅកាន់លេខទូរស័ព្ទដៃដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាដាក់ចូលទៅក្នុង app មួយហ្នឹងអូខេនៅពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាដាក់ហើយគឺវាចេញជាទម្រង់ធម្មតាបានន័យថាទម្រង់រកលុយហើយគឺជាយើងបានន័យថាយើងចុះឈ្មោះជាមួយនឹង app មួយហ្នឹងបានហើយបានន័យថាយើងអាចរកលុយបានហើយយើងអាចមើលដូចជាវីដេអូអូខេឬក៏ព័ត៌មានអីផ្សេងផ្សេងវ៉ានហ្នឹងគឺមានច្រើនហ្នឹងហើយគឺមានច្រើននៅក្នុង app មួយហ្នឹងហើយក៏នៃការអាប់ដេតថ្មីនេះគឺអ្នកនរគ្នាអាចមើលបានគឺនៃការអាប់ដេតថ្មីគឺស្ដាច់ comment ណាកម្មវិធីស្ដាច់ comment បានន័យថាគឺអ្នកនរគ្នាចូលទៅមើលនៅក្នុងរូបភាពមួយហ្នឹងបានន័យថាចូលទៅមើលនៅក្នុងឥឡូវយើងចុចនៅចំណុចកន្លែងនេះអូខេគឺយើងចុចទៅនៅចំណុចកន្លែងហ្នឹងទៅដោយសារតែខ្ញុំជិលអានការ comment អញ្ចឹងគឺអ្នកនរគ្នាឃើញរូបភាពឧមាថានៃការឆេះភ្លើងអមថាគាត់ចាប់បានដើកដើកគេចាអញ្ចឹងណាអូខេគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញអ្វីដែលឃើញដូចចង់និយាយថាឃើញបែបហ្នឹងគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលទៅខមមិនទៅគេនឹងរើសអ្នកដែលខមមិនល្អដែលពាកល្អអញ្ចឹងណាមើលទៅវាស៊ីនឹងរូបភាពឬក៏វីដេអូរបស់គេមួយហ្នឹងគឺគេនឹងរើសពួកគាត់ដើម្បីចែករង្វាន់ហ្វ្រីតែម្ដងដូចជារហូតដល់រង្វាន់ហ្នឹងចាប់ពីចូលដល់1000ដុល្លារអ្នកនរគ្នាគឺរង្វាន់នឹងលុយមែនតើគឺសម្រាប់ app note គឺគេអាប់ដេតមកថ្មីអូខេគឺអ្នកនរគ្នាអាចចូលទៅមើលបានឥឡូវយើងចូលទៅមើលនៃការ comment ហើយយើងចូលមើលក៏យើងបានបន្ទុកនៅក្នុងនឹងដែរអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាបើសិនជាចង់ដឹងតើគេ comment មិនខ្មិចគឺអ្នកនរគ្នាត្រូវចុចនៅចំណុចនេះគឺយើងអាចចូល comment បានគឺគុំ comment ដូចគ្នាហើយគុំ comment ពាក្យអសរោះអូខេគឺបងប្អូនអ្នកនរគ្នាអាចមើលបាននេះនៃការ comment របស់គេអូខេគឺអ្នកនរគ្នាអាចមើលទៅហើយអ្នកនរគ្នាអាចយកពីគាត់តិចតិចមកឬក៏អ្នកនរគ្នាមើលតាមអ្វីដែលជាក់ស្ដែងដែលអ្នកនរគ្នាបានឃើញដូចជាទស្សនវិជ្ជានៃការឆេះភ្លើងឆេះផ្ទះបែបហ្នឹងគឺអ្នកនរគ្នានៅពេលដែលអ្នកនរគ្នាអមថាអ្នកនរគ្នាជួបហេតុការណ៍បែបហ្នឹងគឺអ្នកនរគ្នាមានអារម្មណ៍យ៉ាងណាអូខេគឺយើងត្រូវបញ្ចេញមតិគឺអ្នកនរគ្នាចុចទៅលើនៃការបញ្ចេញមតិហ្នឹងមកគឺយើងដាក់មកអមថាឥឡូវខ្ញុំយើងគ្រាន់តែឥឡូវខ្ញុំសរសេរឲ្យមើលអូខេឥឡូវខ្ញុំបានធ្វើការសរសេររួចហើយអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាអាចចុចបញ្ជូនទៅបានបើនិយាយថាយើងបញ្ជូនទៅគឺគេនឹងឃើញនឹងការ comment របស់យើងល្អ
dương comment man tràn trên kế ok dương comment man tràn này bị lo lo tiết cứ dương nâng miên ở ca từ tua ban phạm vốn mới nâng ok dương ai từ mưa man cứ phạm vốn mặc kế ní cứ nét ở cái ai mưa nơi chuẩn được lại ní cứ kế đã slide comment mà này tha nhẹ đại ban từ tua lệnh mũi cứ từ tua ban ở đồng vốn này nhầm sống tốt cứ mình kinh nghiệm cho lắm đó mà còn là cứ mở rơi lá này tóc nè ok cứ nè để chốt lấy mùi like comment cứ từ tụ bàn mùi rơi lá nè lấy pi cứ chất sắp lá nè lấy bay cứ từ tụ bàn hai sắp lá bị ép nào tạm đòn hai bởi sân chỉ dư bán bàn này thả bàn đồng vòn mới nâng bàn này thả mình nè con trơ dư có mình nè like bà chứa nè ok cứ lẹo nạ bạc nít cứ lẹo nạ quạt bạc nè khinh nhé khinh dưới tới lịch riêng một quát khi đốt lang lư kế mà này tha này kia đã slide comment ngày nít cứ chụp từ lư quát này mà này tha lịch mũi lịch pi lịch bay từ tam lịch riêng mũi nằng ok khi nào tao khnì ai mưa bán nè ngày cứ slide comment đấy nè hay từ tụ bán lui free hay nè tao khnì ai rock lui bán rock pon là nó cứ được không một ngày khi nào tao khnì nên từ tụ sập đại một kêu mũi nằng khi nào tao khnì ai thua cả rock lui bán nhập free time đó ok à lấy những từ mưa này ca ở ní cứ ở lại ở tọc ta nè tọc ta nom liếp ní cô ní đấy mà này thay dương rộp chỉ mùi nóng point ngọc kê hay tọc ta nom liếp ní cứ dương thuê ca bằng hoa mà này thay bằng hoa dơ sản át đáy dương bằng hoa dơ sản át đáy tới dương nâng từ tụ bàn lùi từ 8 nâng tại đây xa lại ní cứ nhóm ở đài bàn bằng hoa tế cứ dắn cứ nhóm này bằng phong đọc ní ách xoay dô đời khuôn ấy mà này thả xoay sắc xa đời khuôn ấy cho từ lên bật thay chẳng hả xong rạp đây nè à toàn cho mua ok nâng này cứ nè tạo khả cho bác chỉ vô lấy hay xong rạp nè đời thamay cứ nè tạo khả ai cho mô lại đi lại mánh cứ lại nè ca update chứ muốn app note lãng vinh mà này thả nhóm gặp bị ca update bó app note nâng này đời dương thơ mách dương ai rất lụy bàn chẳng cứ nè tạo khả nâng này ai tam nan nơi video mới nơi chóp hay ở mưa mùi mùi làm bây giờ anh thua cả rất lôi chỉ muốn ép nào chẳng chỉ buồn nè để thay máy có anh cho mọi cho nó để nhóm cũ ok nhưng tôi giờ cắt hay nè tỏ không ai ở cho dương bài thời dương rõ cả với nhá nâng này dương cho check in nắng hay dương ban này tha nè để ở ban ở cho lên rồi đo mà tất nắng cái kia ở cả lại nâng là hột ban này tha dương cho tôi là hột tơi hay chỉ buồn lại ni mùi tiết cứ sầm rạp lại lịch cốt nè nay non nè tỏ không cứ nè để thay để cột ở toàn màn chui cho để cô chui đạn để cột này nó mà nhóm cứ để cột cứ nơi lơ vịt ao nằng cứ nè tao khnì chơi từ lơ nằng hai nè tao khnì chơi từ lơ à so có hôm mình tới hai nè tao khnì còn tại giờ lấy cột bằng nhóm vay về cho nên trong lại nick hai chơi tiện từ tua lại nick cứ nè tao khnì chơi là họ tam kế tới nên tụ ban mùi rồi cả dạng free ok nè tao khnì hai sầm rạp lại nít cứ nè tọc nè ai từ mười mà này tha từ anh chơi mật phe nè tọc nè ai mà giờ lịch con nè tọc nè đây chúng nó lại nâng bàn còn nè tọc nè chơi lơ lại nâng tới hai nè tọc nè chơi à so có hòm tới mà này tha từ một bình nắng nắng ngày cứ lịch con bằng nhóm nơi lơ bị tọc nắng ní cứ lịch con bằng nhóm chắc nè tọc nè ai chơi copy tới lịch con nè tọc nè tọc nè này nó mật phe căn để trái cứ nè tọc nè ai miền ở ca từ tua bàn lùi căn để trang pi app nào mà vinh nè tọc nè ok hay nè tao khnì ai share tới mình đang sử dụng Facebook, Messenger, Twitter, rồi có vậy đây nè tao khnì miên được không tụ tập đây nè tao khnì hay sản phẩm này cái này nó với cứ sản phẩm này nè tham mây kinh nghiệm bây giờ sản phẩm này tham mây nãy ngày chụp buôn nè tham mây quạt bàn ở rock lui rồi có quạt bàn cho mua chụp mình app mới nâng nó về được quạt cho phim cho mua phim cứ quạt đầm rồi cho lên dạ p pram ngày bàn ở nè để nai nón đấy có nè để ní nắng cứ kê từ tụ bán cạ bàn này tha cạ pram pon pram rồi nưng chẳng nè tao khi đấy bàn nai nón thì ở căn mật phe và top tiết công chứ ngon được bây để cho chúng mua phim cứ dương mình từ tụ bán bay pon vào mới cạ năng phim tiền để xa tay bộ quát chuyên cá bộ quát ở châu lên tay dạ pe một ngày bàn này tha còn cái tha lên đôi thôi nhỉ chắc này chuyên cá ai miền chẳng cứ mình dương ở đôi khi tiền chẳng này cái này nó một cái khi này tỏ khi anh mưa tam lượng nặng bảy lượng bàn chẳng này tỏ khi mưa tới hay chẳng cứ này tỏ khi anh mưa rock chỉ mua được point một cái nơi chúng nó lại đi thì chờ ăn tiệt cứ vì mình miên tam mặc lại những thế ok cái nhóm bây giờ tôi tế cầm oi này tỏ khi thắng bây giờ về những ai biết ô mưa tới dù chẳng này ok nhóm phải học pin được biết đâu cả tay nón tới tay giật đôi dòng mạnh lấy những sách bị lại đấu mà này thả đồ giật lười nữa cứ này tỏ khi sách từ lơ
lấy nắng máu. Ok, cứ nè tóc nè nhóm miền lôi đọc lá thì rái cứ chẳng cứ nhóm tay tại thua với tổ đôi chìa ép nót nên không mà tất nhóm rỡ bán đọc lá nè tóc nè chẳng nhóm rỡ bán tập bán năng tê nâng ai có con trai nái bởi sân chìa ở miền bóng bóng tóc nè cô nhóm cô mình ai rỡ bán này. Ok, nâng ai chẳng có con nhạc đại bán chui đại lịch cột bỏ nhóm nhạc mũi đá nâng ai chẳng à lấy dân thua gà cho tới hay dân thích thứ cả đô tầy chẳng này cả bao nhóm nhóm nó so chất pi mơn ở cả tiết. Ok, cứ nhóm nó so chất pi mơn cả tiết lấy dương tầm mơn này cả đỏ lối bình trên lối mà này thải trên lối từ cán kẹo này bao dương. Ok, cứ là tỏ không ai cho từ lừa cả bột lối mà này thải cho từ lừa cả bột lối bao dương dương từ mơ này cá đầu lối chẳng nhóm đỏ lối thì đọc bằng bờ bao nhiêu máy đọc nhóm cứ đỏ lối thì đọc bằng bờ này tỏ không nè lấy dương thưa ca. Ok, cứ nè đọc này ai thưa ca chạy từ lửa bị đọc lôi lên tay cứ vì nâng cho tới căn kẹt này và dưỡng chẳng kẹt này khẳng lửa và dưỡng cứ mìa này. Ok, chẳng nhóm xô mặt bằng hai này đọc này tới lại nâng cứ chia kẹt này và nhóm to chẳng hả. Ok, chẳng lại ní dương thử tại đăng đáy lôi dương miên bảo màn từ ai đọc này không có lão này bàn chẳng lôi dương miên đọc lá như chạy đọc đọc lá tới 7 lá đọc 7 lá tới xong rồi cả đọc bị 7 lá rồi đọc 20 lá này đọc nè chẳng này đọc nè miên 20 lá rồi có 30 lá cứ này đọc nè ai chỉ chênh từ tam kệ này này đọc nè bàn được có tam dạng viên được có e bị e chẳng bán hả nè đây này đọc nè trong pra nâng này cứ lấy nhóm miên viên lấy nhóm thư ca đọc lùi ở này đọc nè bàn mới tại giờ ai đọc 3 nó đó. Ok, chẳng những trách biệt đó tới hai ní cứ chia lịch cột sửng ngạt bảo chiến lịch cột của mũi tông đòi đặt đòi khuôn này cứ dựng đặt khuôn này thì chăm khuôn này bọn mình là cái chăm mà dựng tới bây giờ chăm lịch cột lại nâng cô dùng mình lùi rộp bọn rộp mơn là rộp sáng cô ọt ạch độ mà này để xa lại nâng cứ chia lịch cột sửng vật tập hiếp nâng không kẹt này bảo chiến xong rồi thì cả trên lưới tới cắn kẹt này mùi tiệt chẳng nè ô mà thà tới cắn kẹt này vinh tới ê có phải phòi và nâng cứ miền. Ok, lấy nhóm thua cả đọ rồi ấy chơi bị tự dồn prom tới. Ok, lấy những thoi tới nâng ấy chơi cả sai cái chẳng như luôn chăm tới để sao tại ní phải chơi mà móng pin móng để sao từ nhóm đọ chơi lượng chờ đó ngay. Ok, cứ mà móng pin móng ba này cứ lôi nâng cứ kêu về cho kẹt này bao nhiêu tài nó nghe nghe hay ăn nơi hot ấy bạn thế ai tên nẹt ọc nia che rock lối mà này thay nẹt ọc nia miên từ từ sập đáy mối cứ nẹt ọc nia ai thua cả rock lối bàn dạng nghe hay ăn miên hot cho người thả miền nơi hot đôi tự dưng tới thua cả ai kia chẳng nè nick còn chỉ ca của mình tới can nẹt ở kia tích tụi tế tại bà nẹt ở kia cái thả lõ cô thua tam tới bà mình lõ cô nhom mình đang thả thua mấy đài. Ok, ngày còn tại bà năng tế ngày chẳng bà sân chiên được nông vịt ổ mùa ní miền trở lọc hoa khát. Ok, cô xong một chia sẻ bí xâm nạp bóng mai bóng bóng đọc nếp hóng đáy. Ok, cứ nhóm mình tập bản năng tế xâm rập nè đợi tuần chú chơi bị tông subscribe chú like chú share nếu video mình mùa ní phong tới căn mất phép nè tọc nế đầm bầy cột đăng mà này thằng ở cột rực lùi chú mùa em mùa ní phong này. Ok, nâng ngày chúc nè nếu video và tổ hợp tiền.